Deg ussan-nni, innejmaɛ-d daɣen waṭas n lɣaci, ur sɛin ara ayen ara ččen. Sidna Ɛisa yessawel i yinelmaden-is, yenna-yasen: Tejreḥ tasa-w ɣef lɣaci-agi. 3 wussan aya i qqimen yid-i, yerna ulac ayen ara ččen. Ma yella rriɣ-ten ad s-id-kkan i laẓ, ad nezfen deg ubrid, axaṭer kra deg-sen usan-d si lebɛid. Inelmaden-is rran-as-d: Ansi ara ɣ-d-yekk uɣrum ara ten-yesseṛwun deg umkan-agi yexlan? Sidna Ɛisa yesteqsa-ten: Acḥal n teḥbulin n uɣrum i tesɛam? Rran-as-d: Ɣur-neɣ sebɛa n teḥbulin. Yenna i lɣaci ad qqimen ɣer lqaɛa, dɣa yeddem-d sebɛa n teḥbulin-nni n uɣrum, yeḥmed Sidi Ṛebbi, yebḍa-tent, yefka-tent i yinelmaden-is, ferqen-tent i lɣaci. Sɛan daɣen kra iselman imecṭaḥ. Yeḥmed daɣen Sidi Ṛebbi, yenna-yasen ad ten-ferqen i lɣaci. Ččan armi ṛwan, rnan ssegran-d azal n sebɛa iqecwalen, llan deg wazal n 4000 n yemdanen. Mi fukken lmakla, iserreḥ-asen ad uɣalen ɣer yixxamen-nsen. Imiren kan, yuli ɣer teflukt netta d inelmaden-is, ruḥen ɣer leǧwahi n Dalmanuta. Ruḥen-d Ifariziyen, bdan ttmeslayen d Sidna Ɛisa iwakken ad t-jerrben. Ssutren-as ad ixdem lberhan ara d-iṣubben seg yigenni. Sidna Ɛisa yerra-d nnehta, yenna: Acuɣer i yi-d-ssuturen lberhan yemdanen n lǧil-agi? S tidet a wen-d-iniɣ, d lmuḥal ad s-d-yettunefk lberhan i lǧil-agi. Dɣa yeǧǧa-ten, yerkeb daɣen di teflukt iwakken ad izger agemmaḍ. Inelmaden ttun ur wwin ara aɣrum anagar yiwet n teḥbult i yellan ɣur-sen di teflukt. Sidna Ɛisa iweṣṣa-ten, yenna-yasen: Ḥadret iman-nwen ɣef yiɣes n temtunt n Ifariziyen akked win n Hiṛudus. Inelmaden qqaren wway-ar-asen: Yenna-yaɣ-d ayagi imi ur d-newwi ara aɣrum. Mi yeẓra ayen ttxemmimen, yenna-yasen: Acuɣer tettxemmimem ɣef uɣrum? Ur ɛad tfaqem? Mazal ur tefhimem ara? Yeɛni qquren wulawen-nwen? Tesɛam allen ur tettwalim ara? Tesɛam imeẓẓuɣen ur tsellem ara? Ur tecfim ara mi bḍiɣ xemsa n teḥbulin-nni n uɣrum i 5000 n yergazen? Acḥal n iḍellaɛen n tsigar i d-tjemɛem? Rran-as: 12 iḍellaɛen. I wasmi bḍiɣ sebɛa n teḥbulin n uɣrum i 4000 n yemdanen, acḥal n tqecwalin yeččuren d tisigar i d-tjemɛem? Nnan-as: Sebɛa n tqecwalin. Dɣa yenna-yasen: Werɛad tefhimem ihi? Wwḍen ɣer temdint n Bitsayda, wwin-as-d yiwen uderɣal, ḥellen-t iwakken ad t-yennal. Sidna Ɛisa yeṭṭef afus i uderɣal-nni, yewwi-t berra n taddart, idhen-as allen-is s imetman, yessers ifassen-is fell-as, yesteqsa-t: Yella kra tettwaliḍ? Yerfed allen-is, yenna: Ttwaliɣ imdanen am akken d ttjur i ileḥḥun. Sidna Ɛisa iɛawed issers-as ifassen ɣef wallen, mi yemmuqel uderɣal-nni, yuɣal-it-id yiẓri, ittwali akken ilaq. Dɣa Sidna Ɛisa iceggeɛ-it ɣer uxxam-is, yenna-yas: Ur keččem ara ɣer taddart. Sidna Ɛisa akked inelmaden-is ruḥen ɣer tudrin n Qiṣarya n Filibus. Deg ubrid, yesteqsa-ten, yenna-yasen: D acu i ɣer lɣaci? Rran-as-d: Kra deg-sen qqaren d Yeḥya aɣeṭṭas i telliḍ, wiyaḍ qqaren d Sidna Ilyas, ma d wiyaḍ ḥesben-k d yiwen si lanbiya. Yerna yesteqsa-ten: I kunwi, d acu-yi ɣur-wen? Buṭrus yerra-yas: "Keččini d Lmasiḥ, win akken yextar Ṛebbi." Yumeṛ-iten iwakken ur ttɛawaden i yiwen ayagi. Sidna Ɛisa yebda yesselmad-iten, yeqqar: "Mmi-s n bunadem ilaq ad yenɛettab aṭas, ad t-nekren lecyux d lmuqeddmin imeqqranen akked lɛulama n ccariɛa. Ad t-nɣen, mi ara ɛeddin tlata wussan, ad d-iḥyu si gar lmeyytin." Yenna-yasen-d ayagi ɛinani. Buṭrus ijbed-it weḥd-s, ilum fell-as. Sidna Ɛisa yezzi, imuqel inelmaden-is, yenna i Buṭrus: "Wexxer akkin fell-i a Cciṭan! Ixemmimen-ik mačči n Ṛebbi, meɛna n yemdanen." Sidna Ɛisa yessawel i lɣaci akked inelmaden-is, yenna-yasen: "Ma yella win yebɣan ad iddu yid-i, ur ilaq ara ad ixemmem ɣef yiman-is, meɛna ilaq ad iqbel leɛtab ɣef ddemma n yisem-iw, ad ibibb amidag-is, ad yi-d-itbeɛ. Axaṭer win yebɣan ad isellek tarwiḥt-is, ad s-truḥ. Ma d win ara yesruḥen tarwiḥt-is ɣef ddemma-w akked lexbar n lxir, ad tt-isellek. Ma yella irbeḥ-d umdan ddunit merra, acu n lfayda i yesɛa ma yesruḥ tudert-is? Neɣ d acu ara yefk umdan i wakken ad icafeɛ tarwiḥt-is? Ma yella win yessetḥan yis-i akked imeslayen-iw gar lǧil-agi amednub ifesden, ula d Mmi-s n bunadem ad isetḥi yis-s mi ara d-yas akked lmalaykat iqedsen di lɛaḍima n Baba-s."